Azul fell-awen, uṭṭun amaynut asenqed n TQ5 ad d-uɣal alamma d Docteur Saɛid Saɛdi. Maca, mačči akken i tuɣem tannumi, d tasleḍt n tewwast neɣ la contribution, acku ussan-agi aɣmis n Lwaṭan ixdem-as-d akka yiwet n tadiwinit, une entrevue, i Docteur Saɛid Saɛdi, aneɣmas n Lwaṭan-agi, ifka-yas azwel akka meqqer cwiṭ, d waki. Isemma-yas: "Le devoir de mémoire est aussi important que l'impératif de l'engagement", d yiwet n tefyirt i d-yejbed si tadiwinit-agi i mu yessefka Docteur Saɛid Saɛdi. Ɣef acu i d-yewwi ameslay di tdiwinit-agi? Ɣef wedlis, adlis i d-yessufeɣ Docteur Saɛid Saɛdi ɣef tlata yeḥricen neɣ trois tomes. Amezwaru ad d-iffɣen di 20 ɣuct, ilmend ma teẓram yakk, d yiwen n azemz i yesɛan, d azamul ameqqran, neɣ c'est une date symbolique, icudd ar ugraw n ṣṣubam. Ihi, ass n 20 ɣuct i d-iffeɣ weḥric amezwaru, uṭṭun amezwaru n wedlis-agi n tecfawin n Docteur Saɛid Saɛdi, les mémoires-ines, amezwaru ihi isemma-yas La guerre comme berceau. Lgirra am dduḥ, neɣ ṭṭrad am dduḥ, ma nezmer ad t-id-nerr ɣer teqbaylit. Ihi, nruḥ ad d-nawi ameslay, nekk d Kamal Amari, nexdem tasleḍt ɣef tadiwinit-agi i d-yefka i tikkelt nniḍen Docteur Saɛid Saɛdi i uɣmis n Lwaṭan. Azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul i kra wid d-ittwalan TQ5. A Kamal, aseqsi amezwaru, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu yeǧǧan Docteur Saɛid Saɛdi ad yaru ccfawat-ines di tlata yeḥricen, neɣ quelles sont les motivations essentielles du docteur Saïd Saadi pour rédiger ses mémoires en trois volumes? Akka i t-id-nniɣ di tazwara, amezwaru d-yeffeɣ di 20 ɣuct-agi i d-itteddun. Saɛid Saɛdi a Racid, donc, yekteb-d les mémoires, donc, yekmaṣa le premier tome, anya semma, donc, La guerre comme berceau, akken i t-nniḍ a Racid, lgirra am dduḥ, axaṭer tcudd i l'enfance. Donc, Saɛid Saɛdi, acu i t-yewwin armi d ayen i d-yekteb ccfawat-is, donc, ses mémoires, tella yiwet, donc, déjà, le premier tome, déjà, di kmaṣa 67 jusqu'à 47 jusqu'à 67, c'est-à-dire la date de naissance, l'année de naissance de docteur Saadi. Donc, on peut dire une génération, c'est-à-dire pendant 20 ans. Donc, tamezwarut, les motivations, tella yiwet tcudd di l'enfance, c'est-à-dire, d'après Saɛid Saɛdi, yenna-d belli l'enfance, am idiri, ulac ciṭ deg l'histoire sociale et politique de l'Algérie indépendante. Yeqqar-ak, am idiri, ulac deg les photos de famille, am idiri, l'enfant est absent quelque part. Il fait pas partie de la, on peut dire presque de la sociologie algérienne post-indépendante. Axaṭer hada, Saɛid Saɛdi, am idiri, akka s-qqaren, yella yiwen le proverbe di teqbaylit i d-iqqaren, Racid, temẓi ay xeddmen i temɣer. Axaṭer, donc, bac ad yaẓer yiwen amdan i wen yessaweḍ, ilaq ad d-iqqel yiwen amek isɛedda temẓi-is, amek isɛedda l'enfance-is, i wakken ad d-yaẓer yiwen d acu yeḍran deg ussan n imezwura, niɣ iseggasen n imezwura n ddunit n yiwen, i wakken ad d-yaẓer amek tezmer ad d-issefhem amek yella tezmer ad teffeɣ, tezmer ad nini ddunit n yiwen, amek ad s-teffeɣ i taggara. Donc, hada kan Saɛid Saɛdi yebɣa ad d-yini belli ilaq yiwen ad iruḥ yiwen ad yaẓer amek yiwen isɛedda l'enfance-is, i wakken bacu widak-nni llan n tura ad d-aẓren ansi d-tusa la génération les années 80, c'est-à-dire amek sɛeddan l'enfance-nsen, dans quelles conditions, que ce soit de la misère, difficulté-nni llan, i wakken ad fehmen amek i d-tusa la génération 80. La deuxième raison, ssebba nniḍen nni llan la plus importante, Saɛid Saɛdi yenna-d belli ilzem i yiwen ad d-iǧǧ yiwen les traces, ilzem ad d-yehder yiwen tidet, axaṭer llan zemren ad d-asen, ad skiddben. Donc, i wakken, donc, ilaq yiwen ad d-yehder yiwen ṣṣeḥ, i wakken les générations i d-iteddun ad d-aẓren belli hatta di tet, haka ṣṣeḥ n yella, et pour justement éviter les imposteurs, les différentes mutilations et falsifications de l'histoire, axaṭer déjà teḍra déjà i umezruy n tmurt-nneɣ, de la guerre 54-62, ami il y a une véritable falsification de l'histoire. Donc les deux motivations principales, nessaweḍ justement Saɛid Saɛdi, ani ad d-yenna belli, justement, mi d-yili, qqar-ak à chaque fois qu'il y a le despotisme, nessaweḍ ani tamurt ami d-yili, il l'a aliéné, iqqar-ak tusa-d sɣur l'histoire meurtrie. Donc, il y a les falsifications, deg skiddeb-nni llan, deg les impostures-nni llan, sin ay d-tas kullec tawaɣit i tmurt. Et c'est pour ça qu'il dit Saɛid Saɛdi, iqqar-ak la mémoire est le miroir du destin, il n'y a pas d'avenir accompli sans l'histoire assumée. Donc, ur nezmir ad nehder f imal, f le futur, f l'avenir n tmurt, mala l'histoire n'est pas assumée, ma non pas dit la vérité. Et donc, c'est pour ça que Saɛid Saɛdi, yebɣa ad d-ihder f le combat de la génération des années 80, amek i d-sɛeddan, amek tella teswiɛt, amek nella bla lekdeb, axaṭer llan, zemren ad d-asen, ad skiddben i medden. Donc, s umata, a Rachid, donc, Saɛid Saɛdi, il insiste pour qu'il va, on peut dire, laisser des traces pour l'histoire et dire la vérité à travers son parcours et à travers, bien sûr, la génération des années 80, widak yennuɣen f tmaziɣt, widak yennuɣen i wakken l'identité amazigh soit reconnue et en même temps pour la lutte pour les valeurs démocratiques et pour la démocratie et les droits de l'homme deg tmurt n Lezzayer. Akka Rachid, s umata, d acu, donc les deux raisons principales par rapport à l'enfance et par rapport à la génération, le combat des générations de 80, iwakken jamais ad d-asen wiyaḍ pour falsifier et manipuler les vérités historiques. Akka Rachid, tiririt i useqsi. Tanemmirt a Kamal. Aseqsi i d-itteddun, wi yufan ad d-tiniḍ a Kamal, d acu tneqqiḍin neɣ les points essentiels i d-yudder akkiki neɣ i d-iseqsa fell-asen uneɣmas lwaṭani Docteur Saɛid Saɛdi, u ad d-smektiɣ, ur t-id-nniɣ ara tazwara, aneɣmas akken lwaṭan isem-is Nadir Idir. Donc, ad d-tiniḍ d acu les points essentiels qui ont été abordés lors de l'entrevue accordée à Docteur Saïd Saadi. Justement, Rachid, justement, bac de résumer essentiellement les points d'une manière générale. Donc, akken i d-nniɣ nili, donc, les motivations de l'écriture, acu i t-yessawḍen i wakken ad d-yekteb ccfawat-is. Saɛid Saɛdi ihder-d f les incidences du mutisme des acteurs de la guerre. Donc, widak-nni llan xedmen lgirra, ẓran tidet i tella, ssusmen zdat widak-nni llan usan-d, skaddben-d i ugdud n Lezzayer f wayen yeɛnan amezruy. Yeqqar-d belli Lezzayer am i txelleṣ-d cher, axaṭer widak-nni llan ẓran tidet, ssusmen, ur d-hdiren ara la vérité. Donc, justement, yehder-d ani, justement, ani d-yejbed, ani belli widak-nni ffren tidet, ça soit ggden, neɣ ça dépend cwiṭ leḥsab-nsen, yeqqar-ak am i d-yili, tewweḍ, donc, jusqu'à la désinformation, des manipulations, des mensonges, de la démagogie et des surenchères des imposteurs. Donc, llan widak-nni llan, justement, mi d-yili widak-nni sɛan tidet, ẓran tidet, yella ssusmen, ur d-thedren ara. Donc, ɣlint-d les conséquences f tmurt. Donc, yenna-d belli, justement, le fait, widak-nni llan les acteurs de la guerre, ssusmen ur d-hedren ara tidet deg lweqt-is, yenna-d belli nesɛedda aṭas n lweqt, aṭas n lweqt, i wakken yiwen, il va déconstruire leur propagande. Bac ad d-ssawḍen tidet, bac ad ruḥen ad d-qerrben tidet-nni tella, donc, proche de la réalité des faits, yenna-d, u zma d-teffeɣ amedya, par exemple, Saɛid Saɛdi, le fait yekteb-d livre f Ɛmiruc, ani isayi d-iḍur tidet-nni tella, axaṭer skiddiben-d wiyaḍ. Donc, aṭas n temsal icudden i umezruy, mačči d tidet ay d-nnan, ama deg tektabin, ama widak-nni ixeddmen amezruy, ur d-hdiren ara tidet-nni llan. Donc, c'est pour ça que, c'est-à-dire, tsemma, mi d-yeffer yiwen tidet, mi d-yeffer yiwen Amezrug n ilaqen i d-isken yiwen ugdud n Lezzayer, donc tamurt n Lezzayer txelleṣ-at cher f ssebba-inu. Donc, Saïd Saadi yejbed f le populisme. Yenna-d belli le populisme, ad akka, aql lḥal ad akka ilan, la démagogie, iqqar-ak tewweḍ même tella dans les centres névralgiques des décisions de l'État algérien. Iqqar-d, Saïd Saadi, il a parlé même de trahison mémorielle que nous avons dénoncée. Donc, Saïd Saadi iqqar-d belli la mémoire trahie, on peut dire. Donc, ami dili askiddeb ad akka, iqqar-ak déjà dénoncé-at, axaṭer tewwi-d lmaḍerra i tmurt. Yenna-d belli daɣen, nous avons observé que les appétits opportunistes prenaient souvent le pas sur les grandes perspectives. Ça veut dire, llan widak i iḍurren leur intérêt personnel, ḍurren i lfayda n leɛmurat-nsen, u ǧǧan lfayda n tmurt, ani wid yiwen ad idekkel, wakken ad ibnu yiwen tugdut, ad ibnu yiwen tamurt n Lezzayer, u ad t-ixdem yiwen deg ubrid n ṣṣḥan. Et c'est pour ça, Saïd Saadi, justement, acu i d-yenna, yenna-d pour le despote, axaṭer deg Lezzayer, une dictature, waḥid régime autoritaire, yenna-d belli pour le despote, l'histoire se confond avec sa durée de vie politique. Donc, tsemma belli, et pour le dictateur, amezruy yella icudd i temɛict-is n tsertit, c'est-à-dire sa vie politique. Vraiment, netta yiwen, par exemple, ad yili deg leḥkem 10 snin neɣ 20 sna deg leḥkem, i netta tsemma d win d amezruy. Yenna-d belli mi d-yili justement askiddeb n usmekti ad akka, n umezruy, mi d-yili détourné, yenna-d belli di dikf des sociétés sans mémoire et donc sans repère. Et mi d-yili la société ur tesɛi ara un repère historique akken ilaq, tettawi des sociétés fragiles, violentes et instables. Axaṭer ur tesɛi ara un repère bien défini, ani va les stabiliser, va les rassurer. Tekcem même de la violence parce que il y a des manipulations et des manipulations de la population parce que le repère n'est pas bien déterminé. Yenna-d belli, justement, cette amnésie organisée a considérablement gêné la construction nationale et il a eu des conséquences malheureusement négatives f tmurt. Donc, kayen icudd taluft n usmekti ad akka, le fait, mi d-yili jamais newwi-d tidet i ugdud, mačči d lḥaǧa n yellan d-ixdem tamurt, axaṭer il n'y aura pas de construction nationale, mais c'est juste, on peut dire, de la propagande et tout est fondé sur du faux. Akka Rachid, tiririt i useqsi. Tanemmirt a Kamal. Tura nruḥ, Docteur Saïd Saadi yemmeslay-d akka ɣef yimawlan-is, ɣef watmaten-is, ladɣa weltma-s tameqqraḥat, i yelɛeben akkaki un rôle important dans son éducation, bac ad iruḥ lebɛid i leqraya-s, i wakken ad yili d argaz i yella akka tura s la personnalité-ines. A wi yufan, ad ɣ-d-teḥkuḍ akkaki, ad ɣ-d-tiniḍ, Kamal, d acu i d-yenna akkaki Docteur Saïd Saadi ɣef le rôle des parents et de la fratrie dans la construction de la personnalité de Docteur Saïd Saadi. Saïd Saadi, justement, ihḍer-d f le rôle de ses parents, et en même temps, il peut être valable i imawlan yellan deg twaculin n tmurt n Leqbayel. Ɣer daɣen aytma-s, neɣ d ses sœurs nni llan, widak nni llan, llan kra leɛben un rôle important, amek i d-yenna Saïd Saadi. Tamezwarut ihḍer-d justement f les parents-is, ani belli malgré la difficulté nni llan, malgré yesɛa deux parents orphelins, yejbed-d, malgré donc la difficulté, mais ils ont pu résister, ils ont eu le courage d'élever une famille de sept enfants, quatre garçons et trois filles. Et surtout, dans ça, ça dit, yejbed-d le rôle n telɛeb weltma-s n Tayamirt, ani tɛawnin bac texleq un système de concurrence gar waytmaten, tɛawnin amek ilaq lḥal, i wakken ad lhan d leqran-nsen, i wakken ils vont réussir. Ɣer daɣen Saɛid Saɛdi yejbed-d justement f weltma-s n tameẓyant, Et d'ailleurs, ass-a, je pense qu'il est universitaire, donc il est enseignant à l'université. Tinna llan justement, axaṭer tennerna pendant la révolution. Mbeɛd après l'indépendance, ultma-s, donc, n Saɛid Saɛdi, baba-tsen, il les a autorisés à étudier. Axaṭer à l'époque, tiqcicin, jamais ǧǧan-tent imawlan-nsen ruḥ ad kemmlent les études plus loin. Donc, Saɛid Saɛdi ad yini belli la clairvoyance de son père, son courage, le fait qu'il a parlé à ses cousins, lorsqu'il a pris la décision, yeṭṭef la décision i wakken ad d-yeǧǧ yelli-s ad truḥ ad tɣer deg lycée. Donc, c'est une décision courageuse à l'époque, c'est une manière, akken i d-yenna Saɛid Saɛdi, le reniement des codes sociaux et culturels immuables, iqqar-ak mačči d taluft-nni isehlen, bac ad tesɛeddiḍ à l'époque, c'est une manière de briser des tabous de l'époque. Donc, daka ibeyyen-d Saɛid Saɛdi belli Amidili yesɛa zzher, as-nini yesɛa la chance d'évoluer dans une famille, ani les parents, surtout principalement baba-s, parce qu'il faudrait arrêter avec le statut du père dans la famille kabyle, neẓra d acu d lpoids-is, belli le fait qu'il a cette clairvoyance-là, d'assumer cette responsabilité-là et de dire que ama d tiqcicin niɣ d arrac sɛan azref ad kemmlen leqran-nsen, ad ruḥen plus loin. Et d'ailleurs, c'est pour ça que justement, Saɛid Saɛdi yejbed-d ayen i d-yenna belli, justement, baba-s yelɛeb un grand rôle aussi dans leur réussite par rapport à son engagement et bac ad réussir dans leurs études. Donc, yeḥka-d justement le rôle exceptionnel de sa grande sœur. Il a même fait une sorte de reconnaissance posthume par rapport à le travail, leqdic n texdem weltma-s n Tayeɛmirt, akken tɛawen, akken tessker, akken texdem dans un conditionnement de réussite. Et c'est pour ça, Saɛid Saɛdi, justement, dans l'une de ses contributions pendant la pandémie, yessawel-d, yenna-d belli c'est un moment d lweqt-nni, i teswiɛt n le confinement, i teswiɛt-nni imdanen qqimen weḥd-sen, il n'y a pas de déplacement, ani d-yenna belli balak c'est une occasion de se discuter, de s'informer, de se connaître et de se former au plus vite possible. Parce que le maximum possible, axaṭer justement amedya n weltma-s n Tayeɛmirt qui n'a pas fait des études, mais après, truḥ am texdem des cours du soir, il a essayé de s'instruire. C'est pour dire que il est en quelque sorte un encouragement pour des gens qui veulent y aller, que c'est possible, malgré les difficultés. Akka Racid, s umata, cwi ma d-asteqsi. Asteqsi i d-iteddun a Kamal icudd ar uɣerbaz n Buɣrib, anda yeɣra Docteur Saɛid Saɛdi, yesmekta-d dakken d aɣerbaz i yeldin tiwwura-ines deg useggas n 1892. Dɣa, Docteur Saɛid Saɛdi yeḥka-d ɣef yiwen akken n yizen n baba-s, yeǧǧa-d later deg-s, a wi yufan ad ɣ-t-id-teḥkuḍ a Kamal, ad ɣ-t-id-tesmektiḍ, ad ɣ-t-id-tiniḍ akka, ad ɣ-t-id-tesɛemmeḍ. Là, justement, Saɛid Saɛdi, donc, aɣerbaz n Uɣrib, yella, Amidili, zemreɣ ad d-iniɣ belli l'une des réalisations, on peut dire, de la réussite n Saɛid Saɛdi, axaṭer kan ulac aɣerbaz deg Uɣrib, aṭas n les villages ur nesɛi ara iɣerbazen, ilaq, mačči d Saɛid Saɛdi nesɛa ass-a, ilaq ay llan lukan ulac aɣerbaz. Donc, Saɛid Saɛdi, justement, yebder-d, donc, la date d'ouverture de l'école, donc n uɣerbazen, donc 1892, mais surtout, surtout, d acu i d-nekkes seg uɣerbaz ad akka, surtout le message, izen n baba-s n Yassina, ini-as belli ur sɛiɣ ara acu d ak-d-ǧǧeɣ des grandes terres, d lqiɛan, d tigratin, asnani, niɣ d les commerces acu d ak-d-ǧǧeɣ, donc, d acu ilaqen, d ayen zemreɣ nekkini ad k-suriɣ belli je vais prendre en charge tes études, leqraya-k, ani tzemreḍ ad tessawḍeḍ. C'est-à-dire belli tsemma, il a dit ça pour tous ses enfants. Belli kra ulac ma wen-d-ǧǧeɣ de l'héritage, d acu zemreɣ kan ad wen-xedmeɣ, je vais vous offrir les moyens i wakken ad truḥem deg leqraya-nwen, bɛid n wayen i tzemrem, je vais m'engager par rapport à ça. Et d'ailleurs, Saɛid Saɛdi yenna-d belli tsemma d lhedra-nni yellan, yeṭṭef fell-as, d ṣṣeḥ, am idili, winna-d daɣen, inna-k lehdur ad-ak-nni, inna-k mačči kan tsemma i baba-s kan qui est valable, inna-k mi c'est-à-dire tsemma aṭas n imawlan, donc les pères g la Kabylie, meɛni ils ont tenu ce genre d'engagement et de sacrifice, i wakken dderya-nsen ad ruḥen loin dans les études. Axaṭer mi d-ili winna-d daɣen belli dans la majorité des cas, tiwaculin n ur nesɛi aṭas les moyens, d widak qui ont investi dans les études. Donc, ils ont poussé dderya-nsen i wakken ad d-ɣren, axaṭer ẓran belli il n'y a que les études, d leqraya, ay izemren justement ad sen-d-yawi allalen deg ddunit-nsen. U daɣen Saɛid, acu i d-ijbed daɣen Saɛid Saɛdi, ijbed yiwen unaẓur n ameqqran, ani il a fréquenté l'école Uɣrib, wa hada-k le grand musicien Mohamed Igerbucen. Yenna-d belli d yiwen i d-iɛeddan ssinna deg uɣerbaz Uɣrib. Akka Racid, s umata, d acu yezmer ad d-ihder yiwen akka d izen n illan yesɛa azal i wakken aṭas n imawlan deg tmurt n Leqbayel yekfan azal i leqraya, et donc ils ont fait tout le sacrifice i wakken dderya-nsen ad ruḥen ad réussir dans leurs études. Tanemmirt a Kamal, annect-agi akk i d-neḥka ar tura d ayen i yellan uqbel timunent n tmurt n Lezzayer, maca mi d-tewwi timunent i 62, yemmeslay-d Docteur Saɛidi yakk ɣef imennuɣen i yellan imiren, yani ma neqqar s tefransist, les luttes fratricides i yettilin, i yellan imiren, a wi yufan ad d-tiniḍ les points essentiels ɣef wayen i d-yeḥka ɣef annect-agi. Déjà. Donc, Rachid, justement, Saɛid Saɛdi yeḥka-d mi tefra lgirra d aciṭran. U gar les luttes n illan gar-asen, gar widak n illan, ama entre l'armée des frontières, waḥid GPRA, donc le docteur Saɛid Saɛdi, surtout, irra-yaneɣ, yenna-d belli asmi nɣan Ɛebban Remḍan, d tinna n illan déjà, tekfa-yaneɣ déjà udem n ur yessefraḥ ara, ani tesnulfa-d, on peut dire, tbeyyen-d belli tella une crise morale profonde, u mazal ɛad tettɛica i tura. En 62 daɣen, Saɛid Saɛdi yeḥka-d belli, yenna-d belli le couple Boussouf Boumediene mfaraqen. Donc, mfaraqen, iwac axaṭer tsemma Boumediene yebɣa ad yessépari d kra n widak n yezmer ad s-d-ixdem de l'ombre, widak n llan déjà d netta i t-iɛawnen déjà bac ad d-yaweḍ ad d-yesɛu le statut n yesɛa, donc irra-t deg lqern. U daɣen acu i d-yekfa Saɛid Saɛdi d yiwen n lexber n ur neẓri ara nekkni, ur t-neqqar ara deg umezruy, ani le GPRA yesɛa une proposition de la Jordanie, ani as-nnan zemren ad ken-kfin sslaḥ, ad ken-kfin allalen, i wakken ma tebɣam ad tqablem, i wakken ad tqablem l'armée des frontières. Le GPRA, il a refusé. Ur yeqbel ara la proposition-nsen. Saɛid Saɛdi, yejbed daɣen f l'affaire amek le clan d'Oujda, il s'est installé deg leḥkem, yeɣleb, on peut dire, l'armée de l'intérieur, axaṭer tɛawen-at l'Égypte, donc Imaṣriyen, à travers donc le Jamal Abdel Nasser, waḥid Fransa. D acu, ɣer sɛan timuɣliwin mačči kif kif, d acu msifhamen i wakken le clan d'Oujda ad d-yili deg leḥkem, axaṭer dinna ẓran lfayda-nsen. Axaṭer nuhni lukan ad bedden deg tmurt, widak n illan bɣan ḍurren ṣṣeḥ lfayda n tmurt, widak innuɣen n illan deg l'armée de l'intérieur, widak innuɣen f tmurt, am le GPRA Lamra, les véritables représentants du peuple algérien, même ne serait-ce provisoirement, donc le gouvernement provisoire, ilaq ass-a mačči akken ay tella tmurt, axaṭer ilaq tella balak, donc ilaq tella une certaine, une phase de transitoire, tezmer ad tili tegdut, d acu Fransa tebɣa madabiya ad texdem waḥid widak n illan, mačči widak n d-ixedmen tamurt n Lezzayer, mais ad texdem lfayda n Fransa, neɣ ad texdem lfayda n tmura nniḍen. Et c'est pour ça Saɛid Saɛdi yeqqar-ak Lezzayer, am yili dirigée par des acteurs politiquement avisés, ont aussi pesé la défaite du GPRA, c'est-à-dire par rapport à l'Algérie légale. Donc, tsemma llan kra, donc les acteurs n illan ɣer fehmen tilufa akken llan, ɛawnen Boumediene, ɛawnen l'armée des frontières, i wakken ad ɣelben, wakken ad rṣin iman-nsen deg leḥkem. U daɣen Saɛid Saɛdi daɣen yejbed-d f wayen yeɛnan le coup d'État n 65. Haka Rachid, C'est-à-dire, s umata, les événements, les grands événements durant la période, donc, n Ddeḥka jusqu'à 67, donc surtout donc, par rapport au coup d'État n 65. 67, docteur Saïd Saadi, ad yesɛu 20 iseggasen, donc yeɣra di tasnawit Ɛmiruc, din i yexdem lycée-ines, wi yufan, Kamal, ad ɣ-d-tiniḍ acu i d-yenna ɣef lycée Ɛmiruc, yenna-k belli tasnawit-agi n Ɛmiruc aṭas i d-tewwi i tmurt n Leqbayel lfayda, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i d-yenna s telqayt. Justement, Saɛid Saɛdi, lycée Ɛmiruc, d yiwet n tesnawit n yesɛan azal aṭas, ama i tmurt n Leqbayel, ama d nettat, axaṭer d nettat i tesnawit-n innuɣ f tmaziɣt, donc innuɣ f l'identité. Et je pense qu'il a participé même dans la mise en place des pièces de théâtre. Donc, Saɛid Saɛdi, c'est-à-dire yiwen n lxad ijan yellan, yekcem deg umennuɣ f yidles, f tnekkit n tmaziɣt. Donc, Saɛid Saɛdi, c'est-à-dire, am idini tasnawit, c'est un espace, on peut dire, d'épanouissement, de réflexion et de combat pour les questions identitaires et même démocratiques et politiques. Saɛid Saɛdi, yenna-d belli tamnaḍt n Leqbayel marginalisée, c'est-à-dire tamnaḍt n yellan rran deg lqern, adabu n Lezzayer yebɣa ad t-yerr deg lqern, axaṭer justement, c'est une région qui a résisté contre le pouvoir central, et donc tesɛa timuɣli temxalaf f tmuɣli nniḍen. Donc, u daɣen Saɛid Saɛdi, justement, yejbed-d, yenna-d, il a parlé justement de la réussite dans les études, yenna-d belli c'est une nécessité, avant qu'il soit une, c'est-à-dire, il y a une nécessité personnelle, c'est clair, qqaren-ak imdanen bɣan ad réussir, tban, mais yenna-d en même temps, c'est un message adressé aux adversaires qui veulent la soumission n widak n yellan di temnaḍt n Leqbayel. Donc, Saɛid Saɛdi, am idini snat n tɣawsiwin teddunt di lwaḥi. Le désir de réussir i umdan, ɣer daɣen, il faut montrer que tu es capable. C'est un message aussi qui est adressé aux adversaires, i widak n leḥkem, i widak n yebɣan tamnaḍt n Leqbayel ad tt-nɣen, ad tt-rẓen, u il va se soumettre. Donc, c'est-à-dire, d acu d l'issue n yellan, d acu d l'alternative, eh ben, c'est de réussir dans les études, c'est de comprendre des choses et de faire le combat. Et u Saɛid Saɛdi daɣen acu d-yeḥka justement par rapport à l'affaire de l'engagement, le désir de réussir, mais c'est pas seulement sur le plan personnel, mais en même temps pour l'intérêt de la Kabylie, ni l'intérêt de la cause d'une manière générale. Dans tmurt di teɣli, les conséquences f tmurt n Lezzayer s umata. Dinna justement i d-yeḥka Saɛid Saɛdi f l'affaire n Lambèse, asmi Saɛid Saɛdi yella deg Lambèse, i dinna i yesɛedda les examens-is de psychiatrie. Donc, Saɛid Saɛdi d yiwen yellan yesɛedda les examens-is de psychiatrie, bac yili spécialiste donc en psychiatrie. Donc, il a réussi. D acu, la police qui a voulu invalider ses examens, wi d-yeḥka, enfin, c'est-à-dire, c'est une précision ay d-yexdem deg les réseaux sociaux. Ani, moi, personnellement, j'ai écrit quelque chose qui est en relation avec Boussebsi, parce que cfiɣ-d sɛiɣ d yiwet n ccwa, akken ani ɛelmeɣ, ẓriɣ Boussebsi, il était enseignant de Saïd Saadi, en même temps, il a un rôle pour, on peut dire, défendre Saïd Saadi d'une certaine manière. Et Saïd Saadi, justement, dans l'un de ses commentaires, il a précisé taluft-nni, les examens de psychiatrie. Ani d-yenna belli le professeur Boussebsi, yella d yiwen, d aselway, donc président du Conseil national pédagogique de psychiatrie. D acu yexdem, c'est-à-dire amek iɛawen indirectement, on peut dire, Saïd Saadi, Boussebsi, il a défendu le principe belli kra win yellan deg lḥebs yesɛa le droit, am netta am wiyaḍ, yesɛeddi les examens en dépit de ses opinions politiques. Parce que Saïd Saadi, acu bɣan ad s-xedmen, bɣan ixedmen une exception, belli le fait que Saɛid Saɛdi yesɛa timuɣli d'un opposant, donc senti nehni twalan-t belli zeɛma am ad yili d yiwen, c'est un ennemi n tmurt. Donc, ils veulent invalider ces examens. Et après, donc, axaṭer la police tceyyeɛ pour faire des pressions ama le ministère de la Santé, neɣ le ministère de l'Enseignement supérieur, i wakken les examens n Rabeḥ Saɛid Saɛdi ad sen-t-kksen. Da hadaka, juste après, juste mačči d-yenna Saɛid Saɛdi, yenna-d belli Bousebsi, il a démissionné de son poste pour en quelque sorte manifester son mécontentement et son désaccord, le fait de faire cette injustice-là. Donc, mais d acu, finalement, Saïd Saadi, il a pu, on peut dire, atteindre, on peut dire, son objectif, c'est de réussir ces examens-là, et le pouvoir n'a pas réussi à les invalider. Donc, akka à peu près s umata f ayen icudden i taluft n les examens de psychiatrie n Saïd Saadi i yesɛedda, i tuɣa deg lḥebs, u yejbed daɣen belli, yenna-d belli Bumedyan d yiwen n yellan, yenna-yas i terbaɛt-is, i kra wid iddewwiren deffir-s, belli yenna-yas belli Leqbayel d widak-nni llan c'est des séparatistes et des racistes. أن عمالة القبائل هي عمالة على كل حال تختلف عن عمالة الجزائر، وأن على كل حال الناس أو المواطنين في هذه الجهة هم على كل حال ناس عنصريين، وهم ناس على كل حال انفصاليين. Donc, dans le cas, c'est pour un peu montrer la manipulation de Boumediene et pour justement discriminer la Kabylie et pousser au séparatisme. Hakan, tuweḍ almi d ayen yeqleq-d un mouvement de séparatisme dans la réalité. C'est-à-dire, tuɣ ssexdamen-t comme propagande, comme manipulation, i tura justement ssawḍen almi d ayen ixleq-d un mouvement séparatiste deg tmurt n Leqbayel. U daɣen Saɛid Saɛdi acu d-yejbed daɣen, yejbed f la radio n teqbaylit, yeqqar-ak ilaq, bɣan ad t-kksen. Waḥed les cours n Mulud Mɛemmri, les cours de berbère, Mulud Mɛemmri deg tesdawit n Lezzayer, yeqqar-ak amek ils sont sous surveillance, c'est-à-dire ttɛussun Mulud Mɛemmri, ttɛussun wid ixeddmen, wid itebɛen timsirin n Mulud Mɛemmri, wid justement d-teqra f ayen i d-yenna Saɛid Saɛdi f tesnawit n Ɛmiruc, donc lycée n Ɛmiruc, ayen i d-yenna belli qqel am yili c'est un centre d'échange, d'information et d'intense réflexion, yeqqar-ak d-iqqel après qu'il allait devenir une matrice intellectuelle de la première matrice intellectuelle de la Kabylie. C'est-à-dire, c'est comme si le lycée Amirouche, yekfa-d aṭas n les étudiants, wid akken illan ɛawnen Mulud Mɛemmri u kecmen deg le cercle de culture berbère deg Ben Ɛeknun à la fin des années 60. Et d wid akken illan justement usan-d i wakken ad ɛawnen Mulud Mɛemmri deg leqdic-is. Haka Racid, s umata, d acu yezmer ad d-yini yiwen f useqsi? Akid usa s aseqsi aneggaru, wis sebɛa, Kamal, am yal tikkelt, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ acu n temsirin i nezmer ad d-nessufeɣ si tadiwinit-agi i yexdem Docteur Saɛid Saɛdi i uneɣmas n Lwaṭan, Nadir Idir. Ok. Alors, Racid, nekk tura nekkina timsirt n tamezwarut n yesɛan azal-is, axaṭer justement Saɛid Saɛdi yusa-d yekmanṣa-d, zgma t-tuɣ d ameẓyan ay yella, yeḥka-d l'enfance-is, ça veut dire, yezmer ad yefhem yiwen belli l'enfance joue un grand rôle dans la construction de la personnalité. C'est très important, l'entourage de la famille, le rôle des parents, sɛan azal aṭas deg la construction d'une personnalité de l'individu. U Saɛid Saɛdi ibeggen-d belli yiwen ɣar illan iɛac dans une famille pauvre, nécessiteuse, à l'époque, presque, c'est le cas de presque la majorité des familles n Leqbayel, ils n'ont pas vraiment assez de moyens, mais il dépendra aussi de l'environnement. Axaṭer yesɛa zzher, yufa-d imawlan-is, yufa-d la famille, surtout baba-s yesɛa le courage, c'est-à-dire de les encourager, qu'il était clairvoyant, il voyait les choses d'une manière positive et surtout l'autorisation, leqraya n teqcicin, ruḥent plus loin dans leurs études. Donc, c'est très important de parler, d-ihder yiwen f ayen d acu yezmer ad d-tawi l'environnement de l'enfance et le rôle des parents dans la réussite de leur enfant. U daɣen, acu d-yekkes yiwen n tamsirt n wis snat, nekk tura belli c'est la persévérance, le courage, la détermination et, c'est-à-dire, wid akken merra leɛben dans la formation, donc, de la personnalité de quelqu'un, u surtout daɣen, anida hada kan, mi d-yili Saɛid Saɛdi d yiwen i d-yewwin abrid, mačči d win n le populisme, c'est par le combat à long terme, et il a construit, on peut dire, son statut d'intellectuel engagé à travers justement sa droiture, c'est-à-dire d yiwen yellan, yewwi-d abrid, yewwi-d abrid i yebnan f umennuɣ, mačči s le populisme, mais d yiwen yellan iḍur fi tankla, ɣer llan iɛewwiqen deg ubrid, mais d acu d yiwen yellan, il arrive toujours à les surmonter et à défier et à construire et s'inscrire dans une perspective historique, et mačči d yiwen yellan yettseggi kan i leɛmer-is, mais yettseggi pour l'avenir n tmurt. Ami d-yili illa l'homme politique yesɛan une stature d'un homme d'État, llan wid i ixeddmen tasertit, kan iman-nsen nutni, ils n'ont pas de vision. Ce qui est contraire i Saɛid Saɛdi. Saɛid Saɛdi d yiwen yellan ixtar-d abrid, ani d yiwen yellan yesɛa timuɣli, d yiwen yellan yeskuntay-d iberdan, niwi-d ad tebɛ yiwen, ulac ma ur yeẓra belli iberdan n tidet, iṭul umecwar-nsen, d acu bna f ṣṣeḥ. Et c'est pour ça que justement Saïd Saadi, il parle de préalable démocratique pour la construction du futur État algérien, si on veut éviter justement de retourner à la situation des années 90. Donc, Saïd Saadi, justement, d yiwen yellan yennuɣ i wakken Lezzayer ad tili d Lezzayer n tugdut, d Lezzayer n yellan d ibnu f lefhama, donc f le savoir, mačči f le populisme, niɣ s la manipulation de la religion, niɣ d'autres questions à des fins politiques, n ur yessufuɣ i tmurt. Donc, c'est pour ça que même ma bɣa ad d-nejbed daɣen pour acu zma d-yejbed daɣen yiwen, ani Saïd Saadi déjà yejbed justement la discrimination de la Kabylie, donc am idriz ma d-ifhem yiwen belli, mais notre message indirectement i tmurt n Leqbayel, belli iwwi-d la convergence des forces n yellan deg tmurt n Leqbayel, i wakken justement ad iruḥ yiwen vers un consensus, au moins pour une autonomie régionale, i wakken justement tamnaḍt n Leqbayel, on va éviter d'être attaqué, que ce soit par le pouvoir ou par l'islamisme. Donc c'est pour ça que la Kabylie, ça a deux ennemis, deux adversaires. Il faut qu'ad ifhem yiwen taluft-a daka, belli la Kabylie, c'est la troisième voie. Et c'est la voie même qui pourrait sauver l'Algérie de l'effondrement. Parce que ma teqqim entre l'armée, entre la force, lwaḥid, les islamistes, l'Algérie n'aura aucun avenir. Et donc c'est pour ça que la Kabylie, on veut la détruire, parce que c'est la troisième voie qui pourrait sauver tamurt kamel, et même à l'échelle du nord africain. Donc c'est pour ça que belli iwwi-d yiwen d'abord d'avoir le courage de, justement, je pourrais dire, d'abolir le système jacobin et d'y aller vers les autonomies régionales, et surtout à la veille du 20 août 56, yezmer ad d-yini yiwen belli l'esprit de la Soummam, il s'impose de fait à travers la réorganisation, on peut dire, de la révolution en 56, ani ad xedmen en six wilayat historiques, donc diviser les régions pour plus d'autonomie d'action selon les spécificités régionales et culturelles. Et donc, c'est pour ça que le schéma nni d-ixdem Ɛebban Remḍan d Mehdi d wayd qui participent au congrès de la Soummam, yezmer ad yili tiririt i wass-a, et pour moi, c'est la seule voie pour éviter l'effondrement de l'Algérie et l'explosion. Axaṭer timuɣliwin yellan deg Lezzayer mačči kif kif, et principalement la Kabylie. La Kabylie s'est distinguée par une vision du monde bien particulière qui s'inscrit dans une perspective universaliste, qui est rattachée à sa culture, qui aspire à être un pays développé et qui se base principalement sur le savoir, sur le savoir-faire, sur l'économie du savoir et non pas sur les manipulations de la religion et d'autres questions. Akka Rachid, s umata kan, ad d-iniɣ belli timsirin yezmer ad d-ikkes yiwen deg les contributions n Saïd Saadi, et on aura l'occasion justement de, Rachid, ad d-iqqel yiwen en détail, asmi ad d-ffɣen les livres-nni neẓrin, i neqra en détail, yezmer ad yiwen d-yas yiwen s tmuɣli tamaynut, en détail, f ayen i d-yusan deg les mémoires n Saɛid Saɛdi, le tome 1, isemma La guerre comme berceau, lgirra am dduḥ. Akka Racid, acu zemreɣ ad d-nniɣ akkina deg timsirin zemreɣ ad kkseɣ. Tanemmirt a Kamal, nessaram wid i d-yettwalin TQ5 teɛǧeb-awen tasleḍt-agi i d-nefka akkaki ɣef tadiwennit i d-yefka Docteur Saɛid Saɛdi deg uɣmis n Lwaṭan. U as-nini tanemmirt imi ɣ-d-yefka ttesriḥ neɣ azref i wakken ad nesɛeddi tavidyut-agi ad twalim akka tura n 6 dqayeq i d-yexdem deg usebter-ines n Facebook. Isya nemlil di tawasin d tsellaḍin i d-iteddun tiyaḍ, ad wen-d-iniɣ ihi qqimet di talwit. Plusieurs raisons m'ont conduit à écrire ces mémoires, mais la plus importante d'entre toutes, c'est le fait que derrière chaque asservissement d'un peuple, derrière chaque destin collectif brisé, il y a toujours une histoire blessée. Et cette vérité générale s'applique encore plus à l'Algérie qui est malade de son histoire. L'Algérie a été mutilée de son histoire ancienne et elle a subi une histoire récente falsifiée qui est à l'origine de la crise qui se termine malheureusement en impasse politique. Et la génération d'après-guerre à laquelle j'appartiens a beaucoup, beaucoup souffert de cette dépossession mémorielle. Lorsque nous nous sommes retrouvés dans les années 70, au début des années 70, autour de Mouloud Mammeri, de Kateb Yassine, de Chérif Kheddam, en tant que groupe qui comptait les Mouloud Ounaoussi, les Hmed Saadi, les Salem Chaker, les Mouhia Abdallah, qui est parti trop tôt, les Ben Mohamed, nous nous sommes lancé un défi qui est devenu un engagement qui faisait que les générations futures ne devaient pas subir les contraintes que nous avons connues, ne devaient pas subir la dépossession mémorielle. Et nous avions commencé très tôt à harceler toutes celles et ceux qui voulaient bien dire un mot sur les points essentiels renvoyant à notre histoire contemporaine. C'est ce travail-là que j'ai essayé de prolonger à travers ces mémoires. Alors, ces mémoires sont constitués de trois tomes. Le premier couvre la période de 1947 à 1967. Il s'appelle La guerre comme berceau. Le deuxième tome couvre la période de 1967 à 1987. Et le troisième va de 1987 à 2007 et plus tard. Ce premier tome couvre donc l'enfance et la jeunesse d'une génération. Je veux dire qu'il y a des contraintes qui peuvent être des leçons de vie et qui peuvent aider à grandir et à se construire. Par ailleurs, à travers ce parcours personnel qui est en fait celui de n'importe quel enfant de ma génération, j'ai essayé de comprendre un certain nombre de choses sur la Kabylie où j'ai grandi. Cette région a donné les meilleurs de ses enfants à la cause nationale. Elle a connu les sacrifices les plus violents que puisse connaître une communauté. Elle a subi des contraintes extérieures qui l'ont empêchée de s'accomplir, mais il n'y a pas que cela. En revisitant cette séquence de ma vie, j'ai noté que nous n'avons pas été en mesure de produire des instances, des structures, des projets qui permettent à cette région de s'accomplir à la mesure des sacrifices qui ont été les siens. Il y a évidemment des contraintes extérieures, mais une partie que j'ai essayé d'approcher dans ce récit renvoie à des contraintes endogènes, intérieures. J'ai aussi noté une certaine propension à refuser toute forme d'autorité et en relisant Mouloud Mammeri, entre autres, en écoutant ce que disaient nos artistes de cet atavisme qui a empêché la Kabylie de se donner une figure qui puisse incarner une grande destinée, je me suis rendu compte qu'une partie renvoyait à des formes de comportement sociologique, culturel, qui restent évidemment à développer. Et j'espère que ce témoignage va inviter les chercheurs, les universitaires à s'appuyer sur cette double contrainte qui fait que, pour l'instant, la Kabylie n'a pas pu trouver le palier à travers lequel elle puisse s'accomplir dans le cadre de la matrice nationale. Il est donc important que la jeunesse ne connaisse pas la dépossession mémorielle qui nous a amenés à perdre un temps immense à déconstruire les propagandes, les slogans, les contre-vérités pour essayer d'approcher les vérités factuelles. C'est fondamental de voir ce qui s'est passé, qui a dit quoi, qui a fait quoi, pour comprendre comment est-ce qu'aujourd'hui, ce pays qui était promis à toutes les ambitions, à toutes les gratitudes de son environnement géopolitique, s'est abîmé dans une crise qui est malheureusement maintenant une impasse. J'espère que la jeunesse algérienne pourra se ressourcer dans son histoire, pourra, comme nous l'avons fait longtemps, à travers la recherche des valeurs du Congrès de la Soummam, trouver des éléments sur lesquels elle peut appuyer une réflexion et un projet qui puisse lui permettre de réaliser ses rêves.